se la corrosa de la terra d'ormis, si stenate se al forma da tot con la segre da tori, mi stesse la sama a pöö ära ühe lõu päeva. Kel 7, kui me jagame kogu maailma ajaloo 24 tunniks, siis inimene täidab sellest suhteliselt viimast osa. Kui te olete kukk, on siis 5000 korda väiksem liivatera, muidu, aga meil on võimalik selle raku sisse minna ja samuti on meil olemas üks kaal, mis mõõdab ära, kui palju inimesel on sarnast geeni. Siin ka geenivaramu, kes võtab geeniproove, kõigilt neid, kes ei ole meil geenidoonoriks hakanud, olge hea, keegi seal geeni juures läbi. Kuid ja nagu näha elavast järjekorras, siis Tallinna mõlevas loomud PTR on väga populaarne, teeb kõigile Lusti sõitu ja kell 12.30 on taas teie ees Kaitsevidu Tallinna maleva orkester. Tervitame kõiki, kes on meiega liitunud nüüd siia teletorni juurde Eesti taas iseseisvumispäevale, pühendatud perepäevale ja mõne sõnaga sellest, mis meid täna siin veel ei soota. Kell 12.30 tegees taas Kaitseliidu Tallinna maleva orkester. Kell 14.00 väitsavad selle perepäevaga või
nii välja vahetada seda. Ja hästi kuklasse ei läinud mitte midagi. Ja kuklasse ikka ei läinud mitte midagi. See oli Kaitseliidu Tallinna malev orkester dirigent Kalev Kütaru juhtimisel. Kaitseliidu Tallinna malev orkestriga kohtume täna veel kell 12.30.